Jewe ndi umwe mu bagendana n'abagabo benshi hambi Muyinga. Urujya n'uruza rw'abantu bava muri Tanzania no mu Rwanda ruratuma muba muronka isoko? Yego, biratuma turonka isoko kubera baza bazanye, bajya badepoza ivyo biduga i Bujumbura, usanga baje bazanye amahera, kuko tuba ngaha abatumenyereye ngaha muri Muyinga baduha makeya, ariko uvuye iyo Tanzania cyangwa mu Rwanda arashobora kukubwira aguhe 20, uwi Muyinga akubwira ngo aguhe 10, ukemera ukaca mugenda. Ariko kenshi na kenshi ntibakunda kugira agakingirizo, akubwira dukoresha uko nyene nyama kwa nyama, agaca baguha amahera menshi atari batakoresheje agakingirizo. Mbega hariyo ubutandukaniro bwo gukoresha agakingirizo no gukoresha nyama kwa nyama? Uburyohe nico kimwe? Oya, akubwira uburyohe si cyo kimwe, kubera akoresheje agakingirizo akubwira ngo sinshobora kuririmba mbo mushashe, ariko akoresheje kwa nyama kwa nyama arumva ko aryohewe gusumvya aho bakoresha agakingirizo. Nka wewe uri umukobwa, wumva gute uburyohe hagati ya nyama kwa nyama n'agakingirizo? Ntushobora kumva uburyohe kubera uhura n'abantu benshi, wa kirese uwa nyuma ntushobora kumva uburyohe kubera muba mwahuye nawe ubishaka, kubera hashobora kuza nka batanu, umwe aragiye uwundi araje, aho nturavyumvira ubishiremwo kubera amahera uca uguma uvyiyumvira uko nyene. Ariko nk'uwa nyuma urashobora kumva uburyohe kubera aba ahageze nawe aho ubishaka. None ku munsi ushobora kwakira nk'abakiriya bangahe? Ku munsi iyo nabaronse ndashobora kwakira nka batandatu, iyo nababuze ni nka batatu. Muri abo batandatu kenshi na kenshi uwa nyuma nusanga aryoshe cyane kubera aba yaje wabishase nawe wumva waryohewe. None iyo umaze iminsi utabaronka hari ico uba? Yego, hari ico mumva mu mubiri, ca numva umenga ndagwaye kubera namaze iminsi ndabaronka, kubera namaze kumenyera, ca numva umenga ndifo. Uronse umugabo nk'ubu kubaka? Yego, je ndose umugabo nokubaka, kubera yo bagiye kunyokipa burya buzima, irya rasi noba ngiye guhiga noba ndayironse ku mugabo notekereza. Rero navuga ngo inkware ngo yamenyereye mu ishamba, ngo ntushobora kumenyera mu ntuzi. Oya, hari ababimenyera n'abandi batabimenyera, ni bake babishobora, ariko je ku bwanje ndumva umenga nokubaka, sinzi nk'aba bagenzi turi kumwe ko bashobora Ko bavuze kuvyemera. yuko nk'abagabo batanu wa gatandatu ari uruca uryohera. Wa Umugabo wawe aje biravana, hari aho usanga bafise agapipi kanini, bafise gato gato, none usanze afise gato ntagutoshe nawe? Urumva uwo wa gatoyi nyine ntashobora kuntosha, nari nzoca mpiga ufise runini nyine azoza arankwiriza. Je nosaba ko boraba ico dukora natwe tukava mu barabara, ega baratunyanyasa mw'ibarabara abapolisi, hari igihe mukutanye n'umupolisi atakarangamuntu ufise mw'ibarabara, akagufata akacubwira impa, utamuhaye urumva n'ibindi bindi aca kuduganiye ruguru, turakubitwa inkoni mw'ibarabara. Umupolisi wabuze impa abagusavye? Abagusavye nawe umuhe, ngo n'abandi wabahaye, umubwiye basi ndaguha amahera, akaca akubwira oya nanjye nshaka kumpa ivyo abandi wabahaye, yanse amahera. Hari abemera amahera n'abakubwira yimpa. None waribuka agakingirizo w'abapolisi? Oya, umva bagufasha aho nyene gisipurize ntakushobora kuba ufise, none umupolisi akubwiye uko nyene okuvuma kudugana mfuma wemera uko nyene. Ahakuba yaronse umugabo afise gatoyi ngo niyo kwemera ngo makaronse ufise runini, nawe niko uvyumviye? Kubera tuba nyene twaraguse, burya umuntu afise gatoya niyo kubomba. Gusa birashoboka nk'ubu iyo mwahuye nko mu hoteli mugashimana nyene ukumva ko agutoshereje akagusaba ko mwobana nta ngorane. None mwobana gute kandi afise gatoya? Oya, uwo afise gatoya nawe ntiwomwemera, kuko ni hamwe mubanye n'ubundi kubera uba waramaze kumenyera uguma umucamwo ugenda kumucamwo, n'ubundi bikabateranya ugasanga murasambuye. Wowe wifuza koronka uwo ufise akanganike? Nje nifuza nyene ko noronka ufise nyene igikwiye nyene gutoshereza nyene hamwe utifuza n'abandi bagabo. Ururyoherwa ugeze kuri bangahe? Mu bisanzwe nta kuryoherwa kuba kurimwo, ko uwo muntu tuba duhuye nta rukundo ruba ruri hagati yanje nawe, simba ndamukunda, gusa biragushikira akanya gatoya ukumva yuko umengo uravyishimiye, mugabo bigaca bihera. Mu bisanzwe nta kuryoherwa kuri. Mbe ndakubaze, nk'ubu urahuye n'umugabo agiye Tanzania, ejo urashobora kumurindira kugeza aho azogaruka wihanganye? Oya, ntibikunda, kubera igituma bidakunda twe tuba turimo turaca amahera, ni bimwe nyene nakubwiye ko atarukundo hagati yacu nabo ruba ruhari, co dufana n'amahera natwe tukabaha ivyo bakeneye. Urumva agiye aragiye, dusigarana n'abandi. Uje nuko niko kazi nyene dukora. Navyo kuvuga ngo arafushe, ngo agusanganye n'uwundi ngo arafushe? Oya, bishise nawe akagufuhira, nawe uca umubwira: "Jewe nimba wari unkeneye mbwira, duze ibiciro, uyampaye ya shyira ko ayama tugende, kuko ubu ndi kumwe n'uyu." Ari nka bimwe mu bavuga yarakuryoheye nyine afise runiniya, nawe ukaba uri kumwe n'ufise gatoyi, ntuce ati: "Ndasubiye kuri mwe yanryohera"? Atagushase nawe gusa, bishise akagukunda, akakubwira: "Jewe ndifuza ko twobana", aho ndumva vyokunda. Muga atari wagushase ntibikunda. None nk'inzoga bazisorora, ntibishika aho uvuga ati: "Ujya n'umugenzi yarampaye amafaranga yiwe rimwe kabiri ahorama n'umusega, ndamusororere"? Oya, twe ntidusorora, bobo ubwo nibo badusororera twe. Oya, birashika uvuga ati: "Ejo we ujya mugabo yarampaye amafaranga yiwe, uno munsi n'amafaranga afise, ntave aja kwirarana, ariko uno munsi ndamusororere ibyaguze"? Waburaniwe urashika nawe nyene uri kuri yabonesha kugira ngo ubone ko umukora ko n'2000 ngira ngo baba basigaranye. Nta bugenzi buhari nyene ko ntiwo. Nsiguriye ubwo bugenzi ata. Umaze kugira ubugenzi uba umwigaruriye wowe, aca kubuza kuvugana n'abandi, kandi nawe yiyubakiye afise umugore wiwe, nawe rero aca ashaka akugabe, ntuvugane n'uwundi muntu nyene, ntazogutwara, ntaco azokumarira. Cyo gituma ata bugenzi buhari, ni mpandaguhe. None hari itandukaniro ry'uje kugira yanywera umugi n'utaronyoye, hari itandukaniro? Wanywera umugazi afise inguvu nyinshi, kandi ntaveresa vuba, arakumira ko mpaka hamwe usigara uribaza ati: "Aya mahera nje naho ndiko ndayaca ndayasiga kubuzi", ariko nyene Imana ikagufasha nyene bigahera. Nta buhinga buriho nyene, kubera nanje amazi yaba yamperanye n'inguvu ziwe, we nyene ariyomora akavuga ati: "Biranse." Kandi njewe mba mu mutwe wanje mba shaka arya mahera, iciyumviro ari kuvuga ati: "Arahava agenda atayampaye." None n'izihe ngorane uruhura nazo ku bagabo? Kuko abagabo ntibasa, ntibangana, ntibanganya inguvu, ntibanganya no guheza n'ingoga. Hariho uwuza wiyumvamwo ukavuga ati: "Jewe uno uyu munsi kweri, naho ibintu bimeze uku, uyu wewe nanjye ndumva umenga ndamwakiriye neza, ndamwiyumvishijemo naho atari uwiwanje", akaza nyene nkaryoherwa. N'uwundi aza nk'igisigo nyene, ukavuga ati: "Je aha hoho ndatewe nuko nyene ari amafaranga."